Donk, ki mo latant pou sa bidze ki pe prezante zordi, bidze 2023-2024? Me mo pa atann bel zafer avek minis Padayachy ek so Premie Minis Pravind Jugnauth. Mo pa atann bel zafer, me selman, ki li bizin fer, misie le minis, li bizin fer de sort ki popilasion gagn inpe plis pouvwar dasa. Bizin fer de sort ki bes pri lesans pou ki otomatikman gagn enn lefe kaskad lor bann diferan pri pou aret tir zi lapopilasion. Seki li pa pou fer, seki li pa konn fer, se kree lanplwa, kree bann nouvo sekter, pou ki lekonomi dan so lansam li repran, pou ki bann zenn ki'nn forme ena konfians dan zot lavenir, ena pa kit pei ale. Me mo pa krwar li pou fer sa. Par kont, seki li bizin osi fer, li bizin fer de sort pou ariv diminie linflasion galopant aktielman, fer de sort ki nou roupi aret devalie. Mo panse li pou fer kelke soz, parski dimwin li pena swa, popilasion, ba, lor margoz net. Me nou atann, nou gete, kouma misie Pravind Jugnauth abitie dir. Sa bidze la, li tre inportan pou mazorite nou popilasion. Komie sintir nou pe tire? Ariv lafin dimwa, noumem nou kone kan nou fini pey bazar, lelektrisite, telefonn, sipermarse, bann loan ki nou pe pran, nou bizin repeye toulemwa, nou kone komie nou pe soufer. Nou espere ki sa gouvernman la, ek sirtou nou minis de Finans, ena enn atansion spesial pou sa bann dimoun ki pe tous mwins ki 50 000 roupi par mwa. Kan ou tann sa gouvernman la, kan ou tann sa minis de Finans ek nou Premie Minis, zot pe dir ki pou enn bidze dan lakontinite, dapre zot filozofi. Me nou per kan nou tann sa. Eski nou pa pou tom dan presipis? Demin nou pou konn sa, kan li pou prezant sa bidze la. E mo fer apel a sa nou minis de Finans. Pa prezant enn bidze labous dou. Prezant enn bidze kot sa ti lepep la so soufrans fini enn fwa pou tout. Mersi boukou. Pour le budget 2023-2024, du kote Nouvo Front Politik, nou pe atann enn bes de pri lesans substantially. Nou pe osi atann ki gouvernman rezoud problem drin e problem dilo enn fwa pou tout dan sa pei la. Nou pe atann osi ki gouvernman amenn enn sipor, enn vre sipor anver bann planter e bann ti planter pou zot kapav prodwir plis de nouritir a Moris, kot nou pa pou bizin depann ziska 80 % inportasion pou nou bann manze an 2023. Kote gaspiyaz, nou anvi trouv bann solision, parski tou lezane, lane apre lane, nou trouve lodit pe dir ena de dizenn, petet de santenn, vwar de milyar de roupi ki pe gaspiye a Moris. Nou osi anvi trouv enn plan konkre pou rezoud sa problem de extended program la ki pe deles telman nou bann zenes a Moris. Et enn esek total. Dernierman, nou anvi trouv inovasion, inovasion, inovasion. Samem ki nou bizin pou fer sa pei la avanse. Par kont, nou rezerv nou tre grav dout lor kote MSM pou li kapav fer sa. Me ki nou pou atann de so bidze zordi? Me nou pou atann enn bidze demagozik avek bann mezir pou zet lapousier ozie de bann Morisien. Alor ki nou ena bann challenge, bann defi mari inportan pou releve. Zordi, tou bann zenn, boukou zenn pe kit pei, pe ale, parski zot pena konfians dan lavenir nou pei. Nou ena enn popilasion vieisant. Ena dimoun pe gagn difikilte pou kapav manze toulezour. Olie de sa bann mezir extrememan inportan la, nou, nou panse, o nivo d'An Avan Moris, ki minis de Finans pou vinn fer enn bidze demagozik, enn kote pou zet bann miet pou bann ti dimoun, e de lot kote pou fer bann kapitalis mari kontan. Bidze 2023, ki nou latant? Mwa, kouma enn zenn, mo anvi trouv mwins depans, plis investisman. Less spending, more investment. Eski proze metro leze se enn depans oubien se enn investment? Gouvernman bizin konn fer diferans ant depans avek investisman. Avek investisman, nou gagn plis, avek depans, nou zis depanse. Nou return tre, tre pe. Alor, mwa, mo ti pou kontan trouv enn bidze de relans, enn bidze ki relans lekonomi, ki koumans donn impetus bann nouvo pilie de lekonomi, kouma lekonomi ble, lezot bann sekter ki pou raport larzan lekonomi, ki pou grosi le gato nasional, parski kan gato nasional grosi, lerla kapav fer enn meyer redistribision de rises. Alor, se sa mo latant, se pa bann fos tipti mezir zis pou pler dimoun, bann ti zafer popilis zis pou gagn eleksion, bizin met priyorite pei avan tou. Bizin get pei so lavantaz avan tou, bizin pa met eleksion zeneral so bann kapital politik ki ou kapav tire avek enn bidze avan tou. Non, mo pou dir ki bizin met lintere di pei avan tou. Bonzour, bonzour. Alor mwa, inpe kouma tou dimoun, mo ena boukou atant par rapor a sa bidze ki pe vini la. Kouma nou kone, eleksion li pou biento, petet sa lane la oubien lane prosenn, e nou pe atann ki le gouvernman vini avek enn bidze pou fer labous dou. Anmemtan, mo inpe trakase pou lekonomi, mo espere ki gouvernman vinn avek bann mezir pou ki relans lekonomi. Nou kone ki la relans de lekonomi, se sa ki pou fer ki nou roupi pou apresie e ki pou bes linflasion dan lepei. Fode pa ki ena enn bidze fer labous tro dou e apre nou lekonomi soufer par deryer. Donk, o nivo de la relans de lekonomi, nou pe atann ki le gouvernman fer kiksoz pou le tourism. Nou kone ki le tourism, depi kelke zane, li lor pwin mor, alor ki Sesel ek Maldiv inn devans nou depi bien, bien lontan. Mo pe atann ki ena enn politik solid pou ki redinamiz sa sekter de lekonomi. Par rapor a petite et moyenne entreprise, mo pe atann ki ena bann scheme pou bann petite et moyenne entreprise kapav devlope, e osi, o nivo de lotosifizans, le gouvernman fer kiksoz pou ki nou promouvwar bann prodwi lokal e osi ankouraz bann dimoun plante kot zot pou ki nou kapav vinn otosifizan. Paralelman, mo pe atann osi ki lesans bese, lesans, parski lesans, kouma nou kone, sa se mo konba pandan kelke tan, e le gouvernman inn fer enn war chest apartir de lesans. Nou kone ki otour de 11 miliar inn ramase an term de tax, me paralel avek sa, ena kelke 4, 5 miliar par ane ki pe al enn kote ki nou pa kone kot sa larzan la pe ale, 4, 5 miliar, se par rapor a diferans ki ena ant larzan ki pe pey lesans aktielman e referans ki zot pe pran. Donk sa, petet nou kapav diskit sa apre, me ena 4, 5 miliar ki le gouvernman inn ankese e nou pe atann ki sa remet dan lekonomi e pou ki nou ena enn vre feel good factor dan lepei. Mo expect de sa bidze la, sa bidze la, mo expecte ki bannla zot ena enn tipe de bon sans pou donn lapopilasion enn soulazman o nivo dan tou bann fwaye, tou bann lakaz, o nivo karbiran e osi pou bann artis. Bann artis pe reklam zot status bill, enn vre stati pou bann artis, enn vre valer, donn nou nou valer, donn nou nou respe, donn nou seki nou pe rode. Pa donn nou bann zafer ki nou pa le. Zot anvi artis sante, ena enn lankourazman, rekre sa lanbians morisien kouma lontan, e artis perform dan ninport ki disiplinn, ninport ki domenn, ki DJ, santer, oter, konpoziter, mizisien, pint, fotograf, DJ, ninport ki zafer, donn nou nou stati. E mwa, se sa ki mo expect de sa bidze ki pe vini la, e mo expect osi ki zot bes inpe le nivo de lavi, setadir ki tou bann sitwayin, bann pep morisien, zot gagn kiksoz, zot kapav aste, rant dan sipermarse, aste kiksoz pou zot kapav viv. Parski zordi lavi inn vinn difisil, inn vinn invivab. Pa pe kone kouma pe fer. Ena pe soufer, ena pa pe kapav mem. Mo expecte, mo swete ki sa bidze la, li la pou soulaz lapopilasion e donn artis seki li pe bizin.